Тыр-пула тирпейлемелли ҫӗнӗ ӗҫ хатӗрӗсем туянма, выльӑх фермисем тума малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. Республикӑра ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗр ӗҫченӗсене укҫан пулӑшаҫҫӗ. Производствӑна ҫӗнетме, сӑмахран, 5% тавӑрмалли кредит илме пулать. Программӑра выльӑх-чӗрлӗх комплексӗсем, ҫӗрулми, ытти пахча-ҫимӗҫ управӑшӗсем туса лартакансене уйрӑм пулӑшу. Ҫакнашкал объектсемшӗн тӑкак тӳснинчен 20-30% таран патшалӑх саплаштарать. Вӑрнар районӗнчи Мурат ял хуҫалӑх кооперативӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетнисӗр пуҫне ҫӗр ӗҫӗпе те ӗҫлеҫҫӗ. 120 гектар ҫинче ҫӗрулми туса илеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӗлетсенче суйласа упраҫҫӗ. Малтан ӑна алӑ вӗҫҫӗн тирпейленӗ, чӑрмавлӑ пулнӑ ҫакӑ. Кӑҫал хуҫалӑх патшалӑх программипе усӑ курса ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Нумай шухӑшласа тӑмарӑмӑр. Белоруссипе договор турӑмӑр. И август вӗҫӗнче пире ҫак оборудование илсе лартса пачӗҫ. Лартнӑ хыҫҫӑн эпир пуск мӗнле калас, леш хута янӑ хыҫҫӑн документсене, хутсене сразу Минсельхоза тӑратрӑмӑр. Уйӑх иртмерӗ, пире 40% каялла тавӑрса пачӗ. Геннадий Спиридонов каланӑ тӑрӑх, пӗр сменӑра 150 тонна ҫӗрулми тирпейлеме пулать халӗ. Ӑна туянакан ыйтнине кура 2 кило ҫурӑран пуҫласа 25 килоллӑ михӗсем ҫине тултараҫҫӗ. Хутса ӑшӑтакан вырӑнта ларакан хатӗре кирлӗ пулсан ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те ӗҫлеттерме пулать. Мураты хуҫалӑх пуҫтарса кӗртнӗ тухӑҫа Ставрополе, Мускава, Чулхулана, Воронежа ӑсатать. Малашнехи тӗллевсем татах та пысӑк. Халь тепӗр хранилище, ҫӗрулми хранилище хамӑр колхоз шучӗпе тӑватпӑр. Ҫынсенчен илсе умана хранить тума та пулать уже. И ҫак фасовкӑна мӗнле калас, хӑйӗн хакне кӑлармалла тесе кунӗпе ӗҫлеттерме пулать. 2020-мӗш ҫул ял хуҫалӑх техники туянассипе республикӑра ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Патшалӑхӑн витӗмлӗ пулӑшӑвне пула аграрисем 529 машин туяннӑ. Ку вӑл иртнӗ виҫӗ ҫултипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Семен Антонов.